Хъырымӕй Цӕгат Ирыстонмӕ сластой сыгъдӕг Лукайы буаргъӕдтӕ. Йӕ рӕстӕджы канд архиепископ нӕ уыд, фӕлӕ ма зындгонд хирург дӕр. Профессор Война Есенецкий аирвӕзын кодта мингай адӕймӕгты. Уӕрӕсейы у фыццаг хирургтӕй иу зӕрдӕйыл, адӕймагӕн йӕ сӕрыл ӕмӕ ӕндӕр вазыгджын буары хӕйттыл уӕззау операцитӕ чи кодта. Йӕ тых ахӕм егъау уыд, ӕмӕ-иу куырм адӕймаджы дӕр цӕстӕй ракӕсын кодта. Куыд дохтыр, уыд тынг дӕсны, ӕмӕ ма йӕм абон дӕр адӕм кувынц. Хъырыммӕ Паисий Величковский моладзандонмӕ йӕ буары хӕйттӕ кӕм сты, уырдӕм цӕуынц рынчынтӕ ӕмӕ дзы курынц ӕнӕниздзинад. Цӕгат Ирыстонмӕ сыгъдӕг Лукайы буаргъӕдтӕ сластой фыццаг хатт. Бандзӕвӕн сӕм уыдзӕн 12 октябры онг Дзӕуджыхъӕуы Илийаг аргъуаны. Уарзондзинадимӕ кӕсын уыцы диссаджы рухс Хуыцауы дзуармӕ тынг ӕнтыстджын уыди. Хуыцау арфӕ уыди алы хъуыддаджы дӕр ӕнтыстджын. Мӕ диссӕгтӕ ӕвдыста, бирӕ диссӕгтӕ ӕвдыста йӕ царды мидӕг. Ӕмӕ абон дӕр адӕм сӕ зӕрдӕ дарынц. Мах дӕр ерыс дӕр бацӕуын, ферк фӕрынчын вӕййын, уӕддӕр фӕзӕгъын, доктор, помогите, пожалуйста. Афтӕ мӕнӕ Лӕгты дзуары аргъуаны ис йӕ стыр дзуарныв. Мӕнмӕ дӕр бацӕуын йын фӕзӕгъын, доктор, помоги, пожалуйста. Ӕххуыс кӕны тынг адӕмӕн, адӕмӕн абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ хорздзинадмӕ. Табу Хуыцауӕн, ахӕм дзуӕрттӕ нӕм кӕй ис.